¿Alguna vez te has preguntado qué pasaría si un simple error cambiara tu vida para siempre? Esa pregunta se la haría muchas veces Claudia, una mujer soltera, sin hijos, sin mascotas, sin ruidos en casa y sin demasiadas esperanzas. Su vida se había convertido en una rutina predecible, gris y callada. Trabajaba en una oficina donde nadie recordaba su cumpleaños, vivía en un edificio donde nadie saludaba y dormía con el silencio como único compañero. Hasta ese día, un sábado cualquiera, uno de esos días donde el sol brilla sin entusiasmo y el café sabe más a rutina que a placer, Claudia se puso su abrigo gris, ese que usaba cuando no quería llamar la atención, y bajó las escaleras de su edificio sin mucho apuro. Su vecina, Daniela, la había invitado a acompañarla al refugio de animales. Iba a ver a unos cachorros que había visto en una publicación. Claudia no tenía planes, así que aceptó. Total, sería solo un paseo, nada especial. Mientras caminaban por las aceras mojadas por la llovizna de la noche anterior, Claudia pensaba en lo absurdo que era encariñarse con un animal. Se mueren, ensucian todo, rompen cosas y encima te quitan tiempo, pensaba. Ella lo tenía claro. No quería un perro. Nunca los tuvo de niña. Su madre era alérgica, su padre indiferente, y su niñez había estado llena de silencios, no de ladridos. Mientras su vecina hablaba emocionada sobre nombres, camas y croquetas, Claudia solo asentía con una sonrisa mecánica. Entraron al refugio, un lugar modesto, con olor a desinfectante y ladridos desordenados que chocaban con las paredes como ecos de historias tristes. Los ojos de Daniela se iluminaron apenas vio la jaula del cachorro que había elegido, un golden de apenas 3 meses, con un moño azul improvisado y una mirada de comercial de televisión. La encargada se acercó con una carpeta, papeles, formularios y un bolígrafo que ya había visto cientos de firmas temblorosas por la emoción. ¿Nombre completo?, preguntó la encargada sin mirar mucho. Daniela, ocupada acariciando al cachorro, empujó la carpeta hacia Claudia con una sonrisa. «Hazme el favor, amiga, anótalo por mí. Estoy toda babeada con este peludo». Claudia suspiró, tomó el bolígrafo y empezó a llenar los campos sin mucho interés. Escribió los datos, revisó los nombres en las etiquetas de las jaulas, marcó el código del cachorro, o al menos eso creyó. Pero entonces ocurrió el error. Una jaula más allá, donde nadie miraba, estaba Simón, un perro mestizo, de unos 5 años, con una oreja caída, el lomo marcado por cicatrices viejas y unos ojos que ya no esperaban nada. Nadie lo acariciaba, nadie preguntaba por él. Su etiqueta estaba suelta, mal colocada, y colgaba cerca del código del cachorro que Claudia había intentado registrar. Sin saberlo, sin fijarse, sin imaginarlo, Claudia firmó por Simón. La confusión se selló con una firma y un ladrido apagado. La encargada sonrió, se levantó y llamó por radio al asistente. «El código 37 ya fue adoptado, sácalo». Daniela aplaudió, emocionada, pensando que era su cachorro. Pero cuando el asistente trajo al perro, no era el golden. Era Simón, peludo, serio, callado. Y con una mirada que decía, «¿Ya me toca a mí?». Claudia lo miró como si acabara de ver un fantasma. «Disculpa, ese no es…», empezó a decir. Pero para entonces, el asistente ya había borrado el código de la jaula, cerrado la carpeta y entregado la correa. «Felicidades», dijo con alegría automática. «Uno menos en la lista de espera». Claudia se quedó paralizada. Daniela se reía nerviosa. «Amiga, creo que adoptaste un perro sin querer», bromeó. Pero para Simón no era broma. Se había levantado, se había acercado, y sin que nadie lo esperara, apoyó suavemente su cabeza contra la pierna de Claudia. Fue solo un instante, un gesto simple, pero uno que cambiaría toda su vida. Mientras su vecina completaba el formulario para adoptar a un cachorro llamado Bruno, una confusión con los nombres, las jaulas y el papeleo, hizo que Claudia firmara por accidente la adopción de otro perro, un mestizo de ojos tristes, pelaje desordenado y nombre olvidado, Simón. Cuando salió del refugio, Claudia tenía una correa en la mano y un perro mirándola como si hubiera esperado ese momento toda su vida. Intentó devolverlo, llamó, reclamó, pero el refugio estaba a punto de cerrar por reformas. La respuesta fue clara: podemos resolverlo en 2 semanas, mientras tanto,
Cuide de él. Claudia suspiró, fastidiada. Llevó a Simón a casa, sin imaginar que ese error iba a salvarla. Los primeros días fueron un desastre. Simón ladraba por las noches, como si tuviera pesadillas que no lo dejaban en paz. Se escondía debajo de los muebles, rompía zapatos, masticaba cables y no dejaba que nadie lo tocara. Su cuerpo temblaba con cada ruido fuerte. Un portazo, una escoba, incluso la televisión lo hacían retroceder, como si reviviera algo que nadie más podía ver. Claudia pensó que no aguantaría la semana. Había decidido adoptarlo por impulso, casi por accidente, al acompañar a una amiga al refugio. No estaba buscando un perro, mucho menos uno con traumas evidentes. Pero había algo en los ojos de Simón, una mezcla de miedo y esperanza, que le hizo imposible dejarlo ahí. Aún así, los primeros días fueron agotadores. No comía si alguien lo miraba, no dormía a menos que todas las luces estuvieran apagadas, y cuando lograba descansar, se acurrucaba en una esquina, como si aún creyera que no merecía un lugar en esa casa. Pero con cada día, algo comenzó a cambiar. Fue sutil al principio, una mirada menos tensa, un movimiento de cola cuando Claudia entraba a la habitación, un suspiro más largo, menos contenido, mientras se recostaba sobre una manta. Después vino el momento en que aceptó comida desde su mano. Luego, una noche, en medio de una tormenta, en lugar de esconderse, saltó a su cama, temblando, sí, pero buscando refugio, buscando a ella. Claudia no lo alejó, no le dijo nada, solo le puso una mano encima y esperó. Simón no se durmió de inmediato, pero esa fue la primera noche que no ladró, la primera vez que dejó de luchar contra su propia memoria y permitió que alguien lo cuidara. Pasaron semanas, y los zapatos dejaron de ser destruidos. Los ruidos ya no lo paralizaban, y sus ojos, antes tristes, empezaron a brillar un poco más cada mañana. Claudia entendió entonces que no había adoptado una mascota, había salvado una vida, y de alguna forma, esa vida también estaba salvándola a ella, porque a veces el amor no llega perfecto, llega asustado, roto, necesitando paciencia, y Claudia decidió quedarse, hasta que Simón pudiera volver a sentirse en casa. Simón empezó a esperarla en la puerta, a mover la cola cuando ella llegaba, a dormir en su habitación cuando la notaba triste. Y una noche, cuando Claudia rompió en llanto por una llamada que nunca llegó, Simón se subió al sofá, puso su cabeza sobre sus piernas y simplemente se quedó ahí. Por primera vez en mucho tiempo, ella no se sintió sola, pero la verdadera prueba aún estaba por llegar. Una noche, mientras dormían, Claudia comenzó a convulsionar. Nadie lo supo hasta días después, pero sufre de epilepsia nocturna. Nunca lo había sospechado. Y si no fuera por Simón, tal vez no lo habría contado. Simón ladró, fuertemente, insistentemente. Rasguñó la puerta, la mesa, la cama, y luego saltó sobre ella, como intentando despertarla. Los vecinos llamaron a emergencias por los ladridos. Cuando los paramédicos llegaron, ella aún respiraba, apenas. Fue el ladrido lo que la salvó. Desde entonces, Claudia ya no llama a Simón el perro que llegó por error. Ahora lo llama mi milagro. Y no solo ella, el vecindario lo conoce. El refugio donde lo adoptó quiso hacer un reportaje, pero ella se negó. Simón no necesita fama, dijo, solo necesita amor, y ya lo tiene. Porque a veces los errores no son errores, a veces son regalos disfrazados. Y Simón fue el regalo más grande que la vida le dio. Suscríbete si esta historia te gustó. Y si tú también crees que el amor verdadero a veces viene con 4 patas y una segunda oportunidad.